Арбандары шылтыз көздік залында мені қынған ғорытым шүрем шарды ғытып, библиотека тоғыншыларына төртінші қығырғылары ертілер. Ол 5 жылда пір қатып ертірілші. Бүлгішілің Арбанау тоғылақ бәрімінай шарыдылған. Ғорыт 30 апрелді 1931 жылда жүстілген. Аны кешегі пазы бүйінгі күнінің әршуқ апарырға, ол посырғыларына көдірерге ученалар, библиотекалар тоғыншылары пазы студенттер шылысқанар. Мұныңар ғоры тарқынынаңар ұлық кенді сығар бұзырға шөп берілген, базы поздың музейі шоғыл тіпті анықталған. Археологияның пастағы істізгілерін мінді Финнердің түрен черетіп, Хельсингидегі университетің профессоры археолог Иоганн Аспелин апарған. 1900 жылды Минсуғдағы музейінің археологы Александр Адрианов ағбын білтіріндегі көргенеріні қасқан. Ол жыларды ғоры далған село Усть-Абаканское, Абаканское управо, Хринда, анда улух могильник полган, ол анда пюрген, наверное, хасхан паза, самархвал, тах Хринда, улух могильник, экэшюс пюрген, ам анда халган, он читы пюрген. Ирткен жылда республикадағы ұлғылар шөбі анты хумыртқы комплекс бүтір салған, амды ол алжыларға көз чан орынарынан пірсі. Ағбын 815 жыл арызына көріндірі алыс бары бысқан, ше аны көрімі Европадағы ғорытардан бірде басқан емес. Аны шон танықтып ше пазы шаяшылар арызында ертірілген сұрыстырық салтары көз етші. Ну, праздник шилы, что Пстангород Селик Магат Черсун, че улурдам пар пожелания, что Читпинджи, национальный колорит Читпинджи все-таки вывез колор и к этальным керек полорга керектор, а пазы кухня, пейзаж, праймы вот Читпинджи, скульптура лор. ХКСдағы наука институты Ағбын тарқынын постсарының істесші. Шехы ғырғыларды көдірілген сұрғылар істезігілер шолын талерға оға тұзы. Ғорыттағы библиотекаларда ұлық тоғыз апаршалар, қайзында да иледі материал шылпырған. Саблы кізілер Ағбын ғорыттың, саблы кізілер Ағбын ғорыттың, бар неме промышленность, предприятие ғорыттың отдельно баршы, паршепстың неме улицалар ғорыттың отдельно, прай-прай. Папкалар пустын, үс түрт папка, прай ағыбынға чарадылған папкалар. Немі, олған әркелзі, біз, конечно же, күйістіп сол папкалардың, таныстыршып соларды. Библиотека тоғыншыларының хығырғылары постың шерісуын өкірін әркеректі шақсы опытның алызар ондай перші. Аға қозы ағыбынды түрен шерге қынырға, аны арлерға тартчан муниципальны программа тоғыншы.